chanson là, ça me casse les couilles. Laurent, dégage ta tête, s'il te plaît. Ouais, c'est super. C'est génial, c'est magnifique, j'adore. Non. C'est ça qui me touche le cul, putain, j'ai peur. Je suis en train de me faire violer par un sac. C'est trop gorge. Oui, il est petit. Amen. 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 Ouais, bof. C'est Paris, il est mieux. Paris? Ouais, c'est sûr. Bah oui, d'un côté, oui. Mais sur les pauvres, hein? Ouais. Quoi?